Karbi lamet ami tiripia mi ame pu hidina trongpi simli ra pirthe sangtet chondam juilo. Langlokso jutang hawarame adim langlokso nihang langso along donri kang pula pen teirang kang pupon. Teke langjun Jonel Committee atumahin pen kerap kapajir dun atumaphan kachoro kapajir pon. Lakhakre from Mahamaya constituency iam lunsing teronahin pen amena constituency ang kangarlo kahumridam. Rong plimplam waiting set ka hinupar pigachok rong plimplam arat thurpak pen kasalo kasai kireng pon. Karbi alam malam metaphan isin ning tukpik aberta pini preni pai kregetom thelangarni atap apor malam men keso kitana jok sei kachelang ji aphanpura karbi lametame tirpiame amepu hithina trongpia phan dipu medical college and hospital ponlo bonta sei langle aprang amatse simli rapirthe sangtet chondam joilo Pini arni lake karbi arat do onaphan isin ning dukpik aberta lapen ke alam ala metaphan kana hok papling one akana hoklo pinpur me alangli ningkan pharukre sirkebra throkebra hini jangmia chiklo niphai kre si arni mahang theklo lapen pini freni phai kregethom thelangarni mekchilo alangli arta phokebra sirkep ansi pirthe dodonlong chotlo bonta pinpur me alangli pirthe hachebom ahut lapen karbi lametame tiripia me along me puang hoi tenglo puarni penke penang an karbi lametame pangtang pen pache thanglo bonta ko pai kelang no ajok pini freni phai kregethom thelangarni atap apor malam men keso kachelang ja phanpura dipu medical college and hospital ponlo bonta se langle aphrang amatsi simli rapirthe sangtet chondam joilo Lasi alangli chomrong me along mate rana making rialong dimklong kelong dunchi aphanpura Bisonat karbi live ahin pen rana malong hirjume hangpisi chikimo ponlo News Desk report Bisonat karbi live Karbi Anglong along ri Lakhakre from Mahamaya constituency Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing teronahin pen amena constituency ang kangarlo kahumridam Lakhakre from Mahamaya EM Lunsing teronahin pen mena constituency ang kangarlo Mahamaya Mondir Chitung Langso Mondir Uttor Borbel Mondir Denarong Mondir Anparta Denarong KCS Habar Karbi Risonimso Rongajela pen Dogmoka Teke Langjun KCS Zone Drasinja Klamalong anta kahumripon pado Lapen Anparta Amondir tin along sitame chardom chari tekang mate hirjume chohang tekang lapen teke langjun KCS zone aphan iam lunsing teron aning keme parpik lapen aning kang sampen mate khei kaching hon jutang kaching hon ajoini pen alangli jungjung ahin pen tangka suri phoke pipajir ponlo lapen iam lunsing teron ahin pen SDO bodon tiso aphan kachoro pajir pon pinpur me kiram tang ningkan surihini ra kre troxi pen peneng ningkan surihini ra engkora isi antame alir alon ahem kikim kerang ponapot ningkang sampen choro pajir pon Karbi Anglong arat atung pan Durga Puja lapen Karbi Jonel Festival akardom pajir lo nasi pini nili Mahamaya homostia long dak homostia lo Durga Puja kapatia long tina long kitame nili dampen asabu akerap pajir tekang lo lapen ilitum kadu beta chini ningkan sekpen dak Jonel Festival bang entire Karbi Anglong silopon asi asam thot si pini dak rasinja klamta Jonel Festival kapadu pinap ke kecempon Lasi pinidak Mahamaya homosti isi protinidhi hisap nidak Karbi Culture Society teke langjun ajun penadak itu non ke rangi Karbi Jonel Festival kapati ponjialong alang letum ladak reception committee president secretary tundu alang letum pencing wai ponlo ladak obhab ubiju kupi pisi doma lasi laso teng sinili banglo alang letum ta penang ana sayang deng bang nang than ponlo jenitum la song deng bang penitum akisik sang dulang Pola sopen mathapon sini di alang itu malong pini lam cakta cak tekang lo lapen nilidak Mahamaya homostia lo
dak Dengaw KCS Jun la pen dak Tekelang Jun KCS Jun la long ni ta nili homosti pen la puputa kacepate unit do la sila so unit along seta meni tum tim Mohamaya BJP Mandal Committee atum pencelang sini tum damlo la si asap unit tin han kerapon kapatu kontolo asi especially bangla dak sinja klam long bangke nili dak reception committee tu pen jingwai lo la si obhabu biju kalang tumang than lo la si halo so kerapo bang tan ni tum media no seta me jak tekang lo dak asap ta obhabu biju padolong le yang si penya ke dor de posita mi di anytime tamen ni dak budunji la pen la so bangke kerap padi kono bangke ni tum tim Mohamaya hin bangke ready lo nale homosti long ni do ter long ni to do tame dak kelang mi nucap ke konasi oh dak kading kan bang ta tum thek pon long lo dak Mohamaya polotang te rasinja klam polong te dak jutang jobat ahin polong te tum kai ta thek pon long kar biang long hai sri long do kini dak josin long pi tali tang halang ni chebo ni lo alam halu na te model tum ka du go ta thek pon long lo di kasi la dak bang ke entire kar biang long bong sitame Mohamaya homosti la swa rasinja klam long polong te kai ta importance abang ke tum nili chot kali la ta ke reception ko bi la pen dak kembang so tum anta importance do la dak kai ta isi black jacket thek pon long do nang lim thek pon long lo be aning kan ke thom ma prang sitam bela dak sino theng tu paklang ta so na theng pi no bang ke ning kan sek pen tu tum kar video festival ada khaso bostu le elo asinon isi pen isi alang li bodon ti so ka hai fan SDO PWD alang fan churu ponai alang Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report Bisonat Karbilai Karbi Anglong along ri Lumbajong development block ke parlo rongplim plam along waiting seat ka hinu parpi ka jok hadak aradatum thurpak pen kasalo kasai kireng pon Pinpur में लबांगसो वेटिंग सीट की किम्पॉन लके निंकान फारुक प्रे सिरकेप केब्रा फ्ली अनिंकान पेनलो लपेन लबांगसो वेटिंग सीट का हेनोता निंकान फ्ली फॉसो सेलो बन सिटा ए फोंग नाता सरकार पेन कासलक पन आवेलांग लासी देवेन तेरांग पेन पाटिर पिपनसी ओंगदुंग रोंग प्लिमप्लाम आरारातुम चेराप चितोदुन पेन लबांगसो वेटिंग सीट कासलो कसाई किरेंग पन लबांगसो वेटिंग सेट प्रिपेयरिंग जोला नीली पेन पाटिर पिपनसी दाग दोकवे आरात Komane bang ke semen nang pilo, komane bang color pilo, pen mane bang ting pilo, ili tum la do kawe do rapet je pong bong si. Lasi labang so awaiting set ke 1994 aning kan si bonai iglo. Boy fit tame 1994 pen piniang bongan tame la so waiting set mane repairing government pen ta wederang amasi nili tum Cilang no da ka join si labang so waiting set ki paklar ri phan nili tum mithang da ka rat tum chibori si ini patir pi pon si nili tum claim pon iglo lapen kaprek sitame nilitum ke claim ponji dolang non ladak ke cilang dam ke dak ayat si theklong lepin lang sitame dak non mat ka chusok lang hoitawe lapen ladak development ka pinadim amasi pini nilitum mithang aja kong ben sitame chibor inang ko kabang bangke lalo Ferangkia tum kahomri da mahut kensing kram sapen nangapachini tu natengke rong plim plam along ke ki juna lang pini arian tam mesen avelang lapen barpi barso ahinta avelang lasi dak ning ka theklong lumbajong development block lapen Karbi Anglong autonomous council pen sitame lahaya kisung pen nang pajok bonasonte mesenji pusi chuning ri parapon churo lo nane tum ferangki pen dak nakomi thekapo lasi ni alto kan tangsi kardam pajolo Sini tum rong pimplam ahawara long bangke non bangke waiting set ani tum thang si rap thur pak si repairing nang stami lada kawe du lang lada ki jona lang awe la pen ke bitring hem awe la pen ke thisap ka khuri hemta belang lasi kado kawe pen lang dang pulon ke lada ka bangke rata kisung theta asi so ki thung ben kisung ben pa yong nang pulon tang te lada ke tum malong ning ki chi thekrong do lake Lumbajong development block manja long pen alang tum stami lada rat Akisung pen ki jogia pan nangi tum ringel tanya ke la pen ke tingel tanya nang kia sonte la da rat akisung jokti la pen ke detring ahel la pen thisa pakuri hen tanya nang kia sonte la da akisung jogi rat akisung jogi sini tum thada la si rada bange non tamiri tum mange son kapre kabar sa tame long le delo la si council pen tame dak DRD penyong si abi kus tame council pen tame nang kilang nang pangpar pona sonte misen pusini tum thada athe dake
Karbi Anglong akipitel defense tami tibok heda dim rong plemplang ke lasila so rong plemplang long mangke ni tum ras tami ni tum ke kikleng bedang tami ko ansi ni tum rat ke kikleng unpong lasini tum nang tum han juro lo dake bang na ko homi ke apa Karbi Anglong man Japan Momita Timung P report Bisonat Karbi Live Ingding engkoi rasir cap langlokso havar karbi risonimso rongaje lakha krepli korkanthi constituency langlokso jutang hawarame adim langlokso nihang langso along dondri kangpula pen teirang kang pupon Patumi preni pai krehini durmi arni tili porpai isi apor malampen kecheng sia sai dondri kangpupon lake lakha krepli korkanthi Bharatiya Janata Party block mondol amepu dolo intiari deng pensi ingpupon labangso asayalong kachir abdun lake longsing rongphar mepu langlokso karbi jutang hawarame lapen samsing phangcho kongchun bang langlokso karbi jutang hawarame ahin pensi cherap chetodunno lapenan parta labangso asaya jai megalong kachitong dun thulake harsingkro korkanthi MSC amepu pen danglok dung manping ke doa bangpho bangphetum chetong dun saya jai mek athing pen puthot porphai arni tili hini apor terang kangpupon harsing kramsa bidisar langlokso jutang hawarame ahin pensi ingpuponno Ingdeng ingkoi rasir cap langlokso havar karbi risonimso rongaje langlokso jutang hawarame along nipri aparman kedeng pon along ingtir etlapen klar etpen kepachun ponthekji aphan pura langlokso karbi locharle aro ameya tumahin pen kechotang aloban heihui kebar jamji dati aphan check pen kasonse pon lapen keter kewarji aphan baibuk sita rabdunlo lasonsi ongdung kaprek atom sita cherap chetodun si alir alon ki piji aphan chisik cherang pon tanglo lasonsi kebangji arni sitame Klem dam pami pen side pachun ponchi aphan chisik pontu bomlo puta nang pacheni dun Nilitum karbi locharli asong mate KSA dak langlokso branch pen ke cherabdun unai polo bonus tami nilitum lapuson ketheko lapuson je kali bonus tami asap sugat la dustbin la pen te discipline mate cleanliness la hayo ahin bang nitumun anpen ke paklar dunji mate ke chelang dunji pansi nitum langlokso KSA branch ahin ben stami alang litum along dak ZKYF organthi constituency dak langlokso hawar along nitum ta unan pen kachara bunji pansi mori lo tangte la sikwan do nang litum la soka sonse pon la pen nikwan lem lo actually ne litum la ketheko la poson kali apot hop 1 week ne en mate hitiroi enda da la pen ke ne litum thongke bando dak la pen te angko baibuk pene ne ke tur bun bokora ke tur lahai aur mu angko ne tum pli an rabdun lo tangte nang litum hin pen kaprekason ke rabdun yin la soka chisik do tulang la pen ne litum an pen best team ke long tum han first best second best third best la tum han tami un an pen ne tum nong e ke pajir dunji pansi non mat ke chisik Karbi Anglong Dhenta Ghat pen Mizoram Hanse report Bisonat Karbi Live Ingding engkoi rasir cap langlokso havar karbi risonimso rongaje lakha krepli korkanthi constituency langlokso jutang hawarame adim langlokso nihang langso along dondri kangpula pen teirang kang pupon Patumi preni pai krehini durmi arni tili porpai isi apor malampen kecheng sia sai dondri kangpupon lake lakha krepli korkanthi Bharatiya Janata Party block mondol amepu dolo intiari deng pensi ingpupon labangso asayalong kachir abdun lake longsing rongphar mepu langlokso karbi jutang hawarame lapen samsing phangcho kongchun bang langlokso karbi jutang hawarame ahin pensi cherap chetodunlo lapenan parta labangso asaya jai megalong kachitong dun thulake harsingkro korkanthi MSC amepu pen danglok dung manping ke doa bangpho bangphetum chetong dun saya jai mek athing pen puthot porphai arni tili hini apor terang kangpupon harsing kramsa bidisar langlokso jutang hawarame ahin pensi ingpuponno
Ingdeng ingkoi ra sirkep langlokso habar karbi risonimso rongaje langlokso jutang habara me along ni pri aparman kedeng pon along ingtir etlapen klar etpen kepachun pon thekji aphan pura langlokso karbi lo charle aro ameya tumahin pen kechotang aloban hei hui kebar jamji da ji aphan check pen kasonse pon lapen keter kewarji aphan baibuk sita rabdunlo lasonsi ongtung kaprek atom sita cherap chetodon si alir alon ki piji aphan chisik cherang pon tanglo lasonsi kebangji arni sitame Klem dam pami pen sai pachun ponchi aphan chisik pon thu bomlo puta nang pachenidun